Komunidade uma-kain 13 ne'ebé okupa arredór eskola dezde dezembru, simu ona karta notifikasaun husi Ministériu Edukasaun atu hamamuk fatin. Diretór Eskola Ensinu Báziku Sentrál dezde dezembru, Calixto Guterres, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin, kinta-feira ne'e. Nia informa, iha loron 19 fulan Maiu tinan ne'e, autoridade munisípiu Dili hatún karta notifikasaun ba okupante arredór eskola, no parte eskola simu karta refere iha loron 22 husi Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, depois distribui kedas ba okupante sira. Aleinde karta notifikasaun, okupante sira mós simu kedas karta aseitasaun katak, hahú loron 20 fulan Juñu ba leten, sira tenke hamamuk ona fatin, no okupante sira aseita. Ba notifikasaun ne'ebé autoridade munisípiu Dili hato'o mai iha dia 19, maibé dia 19 de Maio, maibé dia 19 de Maio ne'e tanba loron boot, i dia 20 loron boot, entaun karta ne'e ami simu iha dia 22 de Maio. Entaun dia 22 de Maio, karta ne'e ami simu husi Diretór Edukasaun Munisípiu Dili, liuhusi Diretór Eskola Ensinu Báziku, Diretór Eskola Sekundáriu de Dezembru, ami distribui kedas ba komunidade sira ne'ebé okupa, okupantes ne'ebé hela iha eskola laran. Entaun, bainhira okupante sira simu tiha karta notifikasaun ne'e, sira simu kedas só karta aseitasaun. Entaun, iha karta aseitasaun ne'e, tanba karta ne'e hakerek katak, a partir dia 20 ba leten, to'o dia 19 de Juñu, entaun dia 20 ba leten, tenke fatin eskola ne'e hamamuk ona. Entaun sira aseita ona, sira konkorda ona karta ne'e, sira asina ho data ne'ebé determina. Entaun, karta aseitasaun ne'e sira simu tiha ona katak bainhira maka prontu sira atu sai husi kala eskola. Bem, uluk nana'in iha dia 21 de Abril, Prezidente Autoridade Munisípiu ho ninia ekipa, Ministériu Edukasaun, delegasaun husi Diretór Jerál Ministériu Edukasaun, husi Diretór Edukasaun Munisípiu Dili, husi Inspesaun Jerál Ministériu Edukasaun, no mós autoridade lokál, xefe suku, xefe aldeia 03, 05, no polísia komunitária, no mós komandante polísia eskuadra Comoro, dia 20 de Abril, enkontru ho komunidade sira, esplika hotu ona ninia lala'ok durante sira hela eskola laran, depois vantajen no dezvantajen, entaun sira iha ne'ebá konkorda no aseita ona, tanba ne'e mak foin daudauk iha dia 19 de Maio ne'e karta notifikasaun tun, sira simu tiha ona katak sira prontu atu husik eskola. Em prinsípiu, durante ne'e, okupante sira la impede diretamente prosesu aprendizajen, maibé indiretamente, tanba difisil tebes ba eskola atu kontrola movimentu komunidade sira. No tuir planu, bainhira komunidade ou okupante sira-ne'e sai husi arredór eskola, eskola sei hala'o atividade estrakurrikulár, tanba espasu luan ona, hodi fó livre ba eskola, no mós la iha ona perturbasaun iha prosesu aprendizajen, liuliu iha tempu ezame. Fatin ne'e ita hatene katak ne'e iha fatin ne'ebé arredór eskola nian, resintu eskola nian, quer dizer que alunu só eskola uza para halo atividade liuliu ba prosesu ensinu-aprendizajen no mós iha estrakurrikulár. I prosesu ba iha ninia prosesu kontinuasaun ba oin depende ba planu Ministériu Edukasaun, karik atu halo edifísiu foun ruma, ne'e depende planu Ministériu Edukasaun. Maibé, em prinsípiu katak bainhira komunidade sira sai ona, quer dizer que espasu ba eskola ne'e iha ona, i alunu sira bele livre ona, atu bele halo atividade, no mós la iha perturbasaun bainhira sira iha ba prosesu aula ensinu-aprendizajen, no mós iha tempu ezame. Bele hatete katak, em prinsípiu, impede prosesu ensinu-aprendizajen diretamente la iha, mas ita bele hatete katak indiretamente ne'e iha. Por ezemplu, labarik sira aula, labarik sira iha prosesu ensinu-aprendizajen, liuliu seguransa, ita labele asegura tanba iha komunidade mós iha, alunu sira, profesór mós iha. Entaun, ida-ne'e mós parte impedimentu ida. I segundu maka movimentu ida-ne'e mak difisil eskola bele halo kontrolasaun, maske portaun ida de'it, maibé movimentu ne'e mak bele mós sai nu'udar impedimentu ba prosesu ensinu-aprendizajen. Enkuantu komunidade ne'ebé hela iha arredór eskola dezde dezembru, José Edmundo Belo, konfundu tebes ho karta notifikasaun ne'ebé sira simu, tanba mai husi parte tolu, primeiru husi parte eskola, husi Ministériu Edukasaun, no ida seluk tan husi Terras Propriedade, inklui husi Ministériu Justisa. Maibé nu'udar sidadaun, sira prontu koopera ho governu atu hamamuk fatin refere, maibé governu tenke trata sira ho dignu. foin daudauk be notifikasaun rua fali. Ne'e mak ami konfuzaun. Primeiru mak ida husi eskola, ne'e primeiru, ne'e komunidade ne'ebé mak hela be arredór eskola la hetan. Segundu mak husi edukasaun, husi justisa ou terras propriedades mak ami hetan. Mas ida primeiru ne'e, asinatura ne'e PAM Dili mak asina. Mas mai diretór pré-sekundáriu mak fahe. Mas hanesan ami ladún satisfás ho be karakter ida hanesan ne'e. Tan mai hanesan be la'ós ekipa ida mak mai tun mai be atu fahe. Mas diretór rasik mak hanesan titik ba ema de'it. Buat ida karik hanesan be surat sinta be hakerek ba malu titik ba hanesan titik ba kolega ida fó ba ema ne'e. Hanesan ida-ne'e mak ladún satisfás ida. Foin daudauk ida be, ida justisa lori mai ne'e. Ida-ne'e mak ho ekipa duni. Justisa ou terras propriedades, ho tan seguransa, ho ekipa sira tun mai, tun mai fó tiha ona, ne'e foin daudauk segunda. Segunda mak lori mai agora be. Ami hein be, dehan be, sé be okupante ne'ebé mak iha arredór eskola 10 de Dezembru nian sei iha be preokupasoens ka problema ruma, entaun ema fó loron 10. Oportunidade fó loron 10 ne'e be ba atu keixa ba, mas ami sei tuur hamutuk ko'alia para ami sei ba justisa para problema, preokupasoens ne'e ami sei ba ko'alia ne'ebá. Nu'udar sidadaun sempre koopera ho dezenvolvimentu saida mak Estadu ida-ne'e agora halo. Ami sempre koopera. Foin daudauk dia 9 fó ami, dia 9, i foin daudauk ne'e, atu fulan ida-ne'e, to'o dia 9 de jullu. Dia 10 jullu ba leten ne'e tenke ne'e, fatin ne'e mamuk. Portantu, totál okupante arredór eskola 10 Dezembru hamutuk uma-kain 13, balun hela iha fatin refere, molok krize iha tinan 2006, no maioria hahú hela husi tinan 2007 to'o ohin loron. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.